Nos a reuní tambe ku e partnernan ku ta Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Nos a sinta huntu. E minister di ekonomia di Aruba tabata presente, minister di ekonomia di Kòrsou tambe tabata presente. Nos a sinta huntu tambe na un dinner, nos a papia diferente aspekto kon nos por traha huntu mas mihó. E ta algu ku ya pa hopi tempu kaba nos a bisa e isla mester traha mas huntu, pero nos no tin un forma konkreto pa nos yega na esei. Nos a palabrá dos kos huntu ku e diferente partners ku tambe tabata presente, manera havenmeester, tourism bureau tambe di diferente isla tabata presente, e havenkantoor di tur pais tabata presente. Dus huntu nos a palabrá ku nos lo bai pone un reunion regular. Nos a palabrá ku e haven, e portnan mes, bai sinta huntu tambe regularmente pa asina por yega eigenlijk na un asosiashon di e pa mi portanan bo portnan dentro di 3 pa 6 luna. Nos mester kuminsá sinta ku otro frekuente pa sigur nos forma un union mas mihó tambe pa ora bo ta negoshando sierto kos ku e liñanan krusero, pa nos por fortifiká e samenwerking mas tantu. Dus esei ta loke a palabrá, mas esei tambe a palabrá ku e minister di Kòrsou ku Aruba ku nos tambe pone un reunion regular. Nos a krea un chat group tambe ku nos ta papia riba diferente kos ku ta desaroyo ku ta benefisiá nos tur tres isla. Por ehèmpel, esun di Ports Association aki ta un di nan, pero asina tin algun tópiko mas ku tambe nos a bisa nos ke bai sigui wak mas leu ku otro ku nos por traha riba nan.